Universidade Dili hala'o audisaun ba finalista hamutuk 182, ne'ebé mai husi Departamentu Saúde Públika, Dentária no Enfermajen Jerál, Fakuldade Siénsia Saúde. Serimónia audisaun ne'e realiza iha Salaun São José Katedrál Vila Verde, Dili, segunda-feira ne'e. Vise-Reitór Asuntu Akadémiku, Hugo Lourenço Ximenes afirma, finalista 182 ne'e konklui ona sira-nia kursu nu'udar lisensiadu no bacharelatu iha Fakuldade Siénsia Saúde Universidade Dili. Tuir nia, siénsia mak forma abilidade atu sai profisionál, tanba atu sai enfermeiru, enfermeira ka dentista ida, tenke tau liu prioridade ba profisaun, tanba ne'e, nia husu ba finalista sira atu hatudu abilidade, kapasidade no koñesimentu ne'ebé sira hetan ona durante estudu. Siénsia, koñesimentu, forma ninia abilidade atu tenke sai profisionál. Tenke sai profisionál, tenke sai integridade. Kuandu sai estudante, sai grupu, grupu sá. Kuandu sai enfermeiru, enfermeira, dentista. Ne'e la iha grupu, ne'e profisionál, grupu, ne'e prioridade. Nia reprezenta família sira, família sira. Enkuantu Dekana Fakuldade Siénsia Saúde, Fitri Kusuma Sari reforsa, finalista sira-ne'e kompleta ona viajen furak ida ne'ebé nakonu ho dezafiu no sira ultrapasa ona liuhusi ezame oioin. Nune'e nia parte hato'o agradese ba dedikasaun no sakrifísiu ne'ebé finalista sira fó ona durante estudu iha UNDIL no ohin tempu ona ofisialmente sira simu títulu lisensiadu no bacharelatu. Ohin ita sai fasil ba rezultadu husi servisu maka'as, dedikasaun no sakrifísiu ne'ebé imi fó ona durante imi-nia estudu iha fakuldade ida-ne'e. Imi kompleta ona viajen furak ida ne'ebé nakonu ho dezafiu. Ultrapasa ezame oioin, no agora tempu ona atu ofisialmente simu títulu lisensiadu no bacharelatu. Parabéns, ha'u hato'o parabéns ba susesu boot ida-ne'e. Iha fatin hanesan finalista Mário da Costa Gusmão, ne'ebé hetan mellór klasifikadu, espresa sentimentu haksolok, tanba tinan ne'e bele finaliza ona ninia estudu ne'ebé nia luta durante tinan naruk nia laran. Nia espera, ho mellór klasifikadu ne'ebé nia hetan, bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál iha rai doben Timor-Leste. Grasa Maromak, priviléjiu boot ida ba ha'u sai nu'udar mellór graduadu ba tinan ida-ne'e. Ida-ne'e ho klasifikasaun ho mellór ida-ne'e, ha'u esperansa foun katak matenek ne'ebé mak durante ne'e ha'u gaña ona husi prosesu inísiu até agora, ha'u bele liuhusi koñesimentu ne'ebé ha'u iha ona durante tinan naruk nia laran. Ha'u iha esperansa boot katak ha'u bele kontribui ba rai no nasaun ida-ne'e. Tanba joven mak nu'udar kontinuadór ba nasaun nian. No ami sei kaer metin ami-nia moto saúde nian katak saúde di'ak, nasaun forte, no atu forte liután wainhira ninia saúde, ninia komunidade no ninia ema sira ho saúde ne'ebé di'ak. Tanba ne'e, ne'e orgullu ida ba ha'u no agradese tebes ba Maromak, no mós ba ha'u-nia ama no família sira. Portantu, finalista na'in 182 ne'e kompostu husi Departamentu Saúde Públika, iha ema na'in 33, Departamentu Dentária, iha 13, no Departamentu Enfermajen Jerál, hamutuk ema na'in 136. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.